The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beach is like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair. I feel so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip. Take me away, all worries to a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell of summer. I find a hidden cove where the dolphins rove. I watch them dance in the ocean's cove. I build a sandcastle high. I touch the summer sky. I sit around a fire, share stories that will never tire. I found the feeling of summer. I fell in love with the feeling of summer. Breeze is playing soft through the palm trees loft. Sing the whispers, secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beach is like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair. I feel so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip. Take me away, all worries to a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean shore, by the vast grass. Banglos with danggit, chicken, pork. Awain ang kapanida po. Walang opisina. Wala. Hindi pala. Black noodle. I'm not a vlogger person. Ano ba dahil kung siguro ako na ito pala hindi na may siguro. Apa sama kau? Tatlo ko ka pudya. Nag-enjoy gid. Subong man si Bring Bring. Thank you Lord. Agad na bilis ni mga pagkaon nasa din makahatagit sa kabulusgan sa amon lawas kag labaw sa tanan sa amon espiritu. Ni tanan Ginoo ginapangamuyo namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Sabat man sa. Siya ko enjoy man. Uy, Dani. Sabat man Dani. Palayo ko chilyo ha. Kasi karon maano ni. Maglaps lang. Ano kinamot? Ano naman lang pa? Ano naman chicken? Oy.
ha. Crocs tani. Ano? Balahibo mo na. Gracias. Ha? To sa libo. May duck to, may duck. Pwede lagi. Wait, extra lagi. Wait, natulad to. Today, tep. Gapatuyo nga si Daniel. Ala. Hindi mo na unicorn? Pat. Baby unicorn. Para lagyan no? Hindi na unicorn. Mr. Crocs. Na Crocs? Ato? Nan. Uda ko. First time ko na kaya na real crocodile daw. Oh, really? Pag first time Plastic naman na. Ala, ala. Plastic na eh. Oro? Chicken. dog. Chicken na, chicken. Dog. Patig. Dog, patig. Totoo ni? Totoo ni? Hindi, fake. Fake? May yellow, oh. Tuod na, balaan na. Yes. Why ka ginawa oh? Dito, tanawa bala, ga-fold, oh. Ga-fold ang. Why ka ginawa oh? Tiga nga, may gasabat na na. Mangkutabi? Ari pagid. Mangkutabi? Mangkutabi? Tito, tuod na, tito, balaanon. Kaya, oh, gapiyong ang iba na. Patong bisa, patong bisa. Kaya mo na yun. Pating. Patong bisa. Crow na oh? Arang crow? Crow. Mikoy, hindi mag-itat sa bala. Uy, tako na. Ihula pa pa. Ano yan, Day? Ha? Hala, Robert! Parang gabling. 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 Ariyaw nun siya oh. Dinosaur. Rubber man ang buli. Dinosaur. Ano sa? Rabbit, kuniho. Dala sa inyo, Day. Ano pala ito? Ala, palapit na rabbit to. Si Daddy manood. Wow, to. Do si Bing man, Bing man na. Ano si Bing oh? Hi! Hi, vlog! Hi! Sige, tulad.
Ito, tikalon gila. Tikalon gila. Eh, Pero kasi Andre, yun ang... taka na dre. Sige, katrod. Diyan. Ikaw drive, drive na manubila na. Ariyo. Mag-iko-iko. Tikalon, hindi mo helmet. Hindi mo helmet. Pamula ni Gabay ka wala chinilas. Ay, sinanay, hindi kataklas na eh. Hindi kan ako ka ba si... Liwat si Andre, kaya bayad ba ito pa swimming? Dre, maligo ka, Dre? Ito ano, ito sa... Maligo ka? Di ba? Kami na ba naligo ka? Siguro ko kagibay daw swimming. Ligo. Ba? Yay! Buka daw, darling. Ay. Para makuha manang. Rompat para makuha manang. Uy, uy. Wisdom. Oh, basa ko ha. Basta unta ka. Ah, sige na. Ako hindi ko dun pa. Ay. Ito, kabe ako. Lapot yung katulong. Siyempre. Ba't yung multi-comply? Hindi ka ginawa ko niya memories, hindi ka vlog. Kung vlog ko, siyempre tumanog. Pero ako niya, memories lang. Oo, ginimo ito na nga muna eh. Ibang is not relevant. Ano may ani Dani oh? Hindi. Hindi tiyo ba mo dili? Dangki. Dangki na, hindi. Alam ko no, may win na. Boy ka pa pero no. Hindi ko ginawa ka. Hindi ka pasok mo. Sige, tiyo. Sige bebe, dala ni entrance. Sakay autos ng history. Ba yung activity? Ay, ang botsi mo sa kilo lang to. Ay. Ano to? Pinggan? May manok. Ubus mga bata. Litson mga baboy. Ano pinggan? Pinggan ito. Pinggan ng gutong isa. Wow. Nangyagaw. Pero man ako na sabong. Gabi mo manong no? Kulot. Mata naman baby Dani. Tingin mo ako Inuras na lang. Masurgeon ka na ng Bidani. Mayo pa. Hindi, pinibelo pag ang pahon. Ay, gamay na no? Ay, gamay na yan. Okay. Tapos, surgeon na napagkadal. Tapos ipabuy-buy nang sa ICU. Palakad lang sa mga wala. Kasi 5 pro. Ay, nagali eh. Ay, mo salaw? Lang, di ba mo na? Ano ba yun? Lagi yun na lang gusto mo ginawa mo. Magawa akong vlog. Ano yung pag mo vlog? Wala, hindi na ba Ay, ako niya? ako kapoy ka. Ano ako niya? Memories na ako niya? Dami kayo edit yan. Oo, Vlog vlog. lahat. Ay. Matikutingog kan? Oo. Introvert ang matikutingog. Hindi ba bazo? Hindi na ba? Kung siya. Naman yung baso. Basta. Paper man. Wala na dapat. Ako pa alas mana? Kung yan, hindi ka rin Sige, iwan sila, iwan sila. Tabunan ni nanay. Nanago lagi yan eh.